hasi kugeza hejuru. Iki gikorwa twagikoze mu kiringo ngo natwe mu duteteka muze dukugurira inkoro. Yayise izina Ebenezer Palace, 16 by'iteka n'icumba gikuru kirimo ivyumba vyinshi ico bita suite presidentielle. Aha igihugu cacu kizoronka abashitsi baragiteguye neza kugira ngo babaturungikiye natwe tuze dushimira Imana. Tukaba dusuye kubashimira ko mwaduteye iteka, nimugira amahoro nyene icubahiro perezida wa repubulika. Nkahimbaza yurire nari nafatiwe sinaronka akanya mugabo nararungitse ubutumwa babandamukirize, none nanje koje ndabakeje cane, Imana iguma ibongera imigisha. Nezerejwe nuko mwamenye ico Imana idutuma kuri iyi si. Imana ikirema umuntu yamugere umurima wa Edeni wawurime mbere awuzigame awuhingure uwo murima. None rero nejerejwe nuko mwamenye yuko iyi si dutegereza ko ari twebwe nyene tuyisigura, tukayihingura, tukongera tukayizigama. Atakintu ukoze kuri iyi si haca ubukoreye Imana, kuko Imana umuntu wese yaramutumye ubutumwa. Uretse kuri Nahazimana harimwo nuko ubandanya ugira neza ivyo Imana yaremye. Aha rero muriko murubaka, muba muriko murasigura yasi Imana yaturemye. Ukwemera kutagira ibikorwa kuba gupfuye. Ubu rero murabona yuko igihugu cacu turiko turagikora neza. Aho mu minsi iheze baragenda mu manama mu makungu, wavuga uti turasaze natwe inama ikurikira izibera i Burundi, ikibazo bakubwira ngo murafise aho muzoturaza, bagaca basiba kuza. None ibi muriko murakora ni iterambere rikomeye cane mu gihugu cacu. Iyi nyubakwa mwubatse irerekanye ko bishoboka, kuko hariho abahora bibaza ko ntibishoboka. Iri ni iteka. Abahora rero bibaza ko Burundi buzokwama buri inyuma, bamenye yuko bishoboka ko tubwubaka kikaba igihugu ciza cane. Ubu muramfashije kuko nimera muri mbona kazoza ivyo twifuza Uburundi bwoba ingene bwa bumeze. Mwebwe nyene mureretse abarundi ko atari ikinyoma. Ndanezerewe cane kubona cane cane abakozi b'Imana ariko barabikora. Ega hariho abandi bazi yuko ari ukuguma gusa uri ku mavuseri, ataco ukoze ntaco uba uri gukorera Imana. None ndanezerewe cane. Aba rero mbandanya ndabasaba, ubwa mbere tumenye yuko iyi si Imana yaturemeye ari ikirezi ciza. Abasaba yuko rero tobandanya umutima wo gushira hamwe. Iyo mutashira hamwe ibindi byashoboka. Mugume rero muri uwo mutima w'urukundo, tugire urunani. Kera nitwibwira kubaka igihugu kubera shetani yari yadutwaye itujana mu bintazi, tutangura kurabana mu bwoko, turabana intara, aho bwo kubatsa igihugu tuguma dusamara. None rero ndabasabe yuko twoguma ku mavi, shetani ntizisubire kudutwara mu bitarivyo. Tugume dusengera urunani, urukundo mu bana. Hanyuma rero kandi ndabasabe kuguma mudusengera natwe bw'indongozi. Twavuye muri mwebwe, hanyuma twikorera uwo mutwaro wo kubarongora. Ntabyo twoshobora twenyene. Mubandanye rero mudusabira uko bukeye uko bwije, kugira ngo tugume mu nzira Imana yateguriye Uburundi, dushike twese kuri cya gihugu ciza, igihugu c'amata n'ubuki. Nimucike inkokora ngo Uburundi ngo ni bukene. Uburundi buratunze kuko turafise umutahe, ahubwo hageze yuko dukora dutere imbere ntihagire n'umwe acika inkokora. Mudusabire rero kugira tugume muri iyo nzira, natwe tuze turahemukire. Byose ni Imana ibirema ikabikomeza, kandi dushize hamwe tuzoshika. None rero
ndabakengurukiye cyane tubandanye twese turi kumwe mu gisabisho no mu bikorwa imana ibahezanye. Ni vyiza ko ishengero ritera imbere. Kumbure mwe muriko muranyumviriza nagomba ndababaze utu tubazo dukurikira murashobora kutwishura uko mudutahura. Amashengero nivyo ayatari make arubaka inyubakwa nk'izi, ayandi ugasanga afise amasosiyete akomeye. Ayo mahera yubaka ivyo vyose babubatse y'abasosiyete canke yaba izindi nzu, amahoteri n'ibindi, ayo mahera aba yavuye mu bayoboke b'ayo mashengero. Aha rero umuntu aca yibaza, mu gihe ishengero ryubatse inyubakwa nk'iyi ku mamiliyaridi menshi, mvuze menshi aba ari amamiliyaridi arenga, dufate amamiliyaridi arenga umuliyaridi umwe, bakubaka amahoteri. Igihugu aba yaraterereye kugira ngo ikizu nk'iki cubakwe, vy'ukuri hari inyungu aheza akaronkamwo? Aho vy'ukuri uwo mukirisu canke uwo muyoboke ntasigara abona ikizu nk'iki cubatse, washima kiriko kiraca n'amahera, mugabo yataha muhira akabura ico afungura, mugabo yakenera kuja kwa muganga akabura uko yivuza, yakenera gusomesha abana akabura uko basomesha, kandi yaraterereye kugira ngo inzu nk'iyi, inyubakwa nk'iyi iteye igomwe yubakwe. Nimba uwo mukirisu canke uwo muyoboke ashobora kugira ingorane nk'izo zose, ntihagire abamwitaho, ntaronke ubufasha, inyubakwa nk'izi ziba zimariye iki abanyeshengero? Mwebwe mwumva hari ico vyoba bimaze mu gihe abantu bo mw'ishengero bafise ibibazo bitandukanye, ivyo bibazo ntibabironkera inyishu, ariko inzu nk'iyi ikabandanya yinjiza amahera? Andibaza ikintu kimwe, umunsi nk'abapasiteri bubatse ibizu nk'ibi, kuvuga mvuze abapasiteri simvuze ishengero rya Pantekoti gusa, hariho n'abandi bapasiteri usanga bubatse amazu nk'aya canke amashengero usanga afise amazu nk'aya, mbere n'ayasumbaya. Munsi barengutse ibukama, Imana ikabasaba raporo, bazotanga raporo ko bubatse amazu agerekeranije menshi, canke bazotanga raporo y'ukuntu bitayeho intama zabo. Hariho ibintu bimbabaza nkabura uko ngira gusa. Mwiyumvire nk'umupasiteri w'ishengero kanaka agenda na V8, mugabo hakaba hariho mw'ishengero abantu bataronka ukuntu bivuza, abantu bataronka ingene bigisha abana babo, abantu barya kwipigu. Bakagendera muri V8 ifise climatiseur, iri climatize, no kuvuga ngo ntiyugurura ibiyo biguma vyugaye, ibiyo biri fime, voilà, ntushobora kubona n'uri ndani. Rero jewe biransiga ubwenge sindabitahure neza. Uwabitahura arashobora kubishira muri commentaire kugira ngo ikindi gihe tuzobigire kwicigwa, hanyuma twerekane uko vyategerezwa kugenda. Heze sinzi umuntu nabonye yanditse avuga ati abanyamashengero barakwiye basi gukora agakarata ku banywanyi babo canke ku bayoboke babo, gatuma bashobora kwivuza, ishengero rikabavuza.
ho je mbona umengo baba basa na babandi b'abarongozi b'abatware mu vy'igihugu, b'abatware bari mu nzego zitandukanye z'igihugu, usanga bagendera mu majipe mu mavewiti, kandi abanyagihugu barongoye bariko bamererwa nabi. Nuko muravuga ico mwiyumvira, Imana nibahezagire, reka twibananize rwa rugendo rwacu maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishuri ry'abarundi bose turamuhaye kazi. Ntimwibagire kugira subscribe, jeme, ntimwibagire no gufyonda kuri ka kazogera kugira ngo muze muraronka notification ku vyigwa tuba dutanze. Muhezagirwe.